Hallo, check, check, one, two, three. Halt deng Maul. Nach eng Kéier. Ih, kann säin A beweegen. Oh mein Gott, kanns du deng Aen net beweegen? Guten Tag und herzlich willkommen bei Infight. Ech iwwersetzen. Schéinen gudde Moien, mir sinn hei bei Infight an haut gesitt eng epesch Folg voll mat verschiddene Saachen, wéi zum Beispill. Eng epesch Toplëscht. An eng nach méi epesch Spillvirstellung. An eng nach méi epesch Interview. Jo, an dann en epeschen Abspann. Muss gemaach. An elo komme mer. Zur most epic Spillvirstellung ever! Marvel Heroes ass e Free-to-Play MMORPG vu Gazillion. Dat heescht kann een et komplett gratis spillen, mee kann een och richteg Suen dran investéieren. De Gameplay erënnert staark un d'Diablo-Spiller. Mat Lénks a Rietsklick leeft een a gräift een un, an no an no kritt een nach aner Skills, déi ee per Tastatur aktivéiert. Boss Fights sinn spektakulär gestalt a sinn ëmmer den Highlight vun all Level. Am Ufank huet ee 5 Startcharakter zur Auswahl, The Thing, Storm, Daredevil, Hawkeye a Scarlet Witch. Et kann een zu all Moment säi Spillcharakter wiesselen. Trotz deem System muss ee mat all neiem Held rëm bei Level 1 ufänken. Am Shop kann een da seng G-Punkten ausginn. Déi Punkte kritt een dann awer just mat richtege Suen. Déi Punkte kann een dann investéiere fir nei Helden dobäi ze kafen. Kostümer fir verschidden Helde fräizeschalten oder aner Items ze kafen. D'Kostümer kann ee ganz einfach austauschen a ginn dem Held ëmmer erëm en neie Look. Dann huet een och nach verschidden aner visual Upgrades mat deenen een de Charakter nach méi upasse kann. D'Zwëschesequenzen déi d'Story erzielen ginn a Comicform presentéiert. Wat ass scho Marvel ouni Comic, he? Well then, Hail Hydra. Be gone. No der epescher Spillvirstellung, Sascha, wéi hues de et fonnt? Ech hunn et esou epesch fonnt a cool an Männlech! Yeah! Zemools wanns du Miss Marvel spills oder sou, dann ass et männlech! Nee mee d'Spill ass einfach mega rau, et ass schon, ech perséinlech fannen Diablo schon mega cool an deen hei ass jo vum Stil hier d'selwecht an et ass einfach mega awesome, mega awesome, mär gefällt et esou gutt an zemools Marvel Fan. Voilà, zemools Marvel Fan ass einfach mol e richteg coolt Marvel Spill wous de wierklech vill Helden hues, och vill onbekannt Helden déi ech virdu guer net kannt hunn. Dat ass wierklech cool, dat ass dat ass wäert fir ze ze checken, well et ass komplett free to play. Genau. Ab dem véierte Juni. Maja, sou, komme mer elo bei d'Toplëscht, géif ech mol mengen. Voilà. Ok. Film ab! Op der Nummer 10 hu mer d'Diamantschwert aus Minecraft. Genau, an dat hu mer am Fong geholl, well et einfach e Pixelschwert ass. What the fuck, mega cool. An jo, méi ass et am Fong net, et ass einfach e klengt Pixelschwert, mega. Sou, op Plaz Nummer 9 ass Donnerzorn, déi legendär Waff aus World of Warcraft Classic. Voilà, wéi den Numm scho seet, legendär Waff, se ass einfach mega cool, Blëtzer iwwerall, se ass riseg an 't ass en Einhandschwert, dat heescht du bass mega stylesch wou s du do mat deem Charakter stees mat engem Einhandschwert esou a mat engem Schëld. Nummer 8 ass d'Gunblade vum Squall Leonhart aus Final Fantasy 8. Genau, an ech kennen zwar éischter aus Kingdom Hearts, well et och virkënnt an et gesäit einfach mega epesch aus, Grëff, Revolver esou an dann geet Iwwergang an e Schwert an et ka souguer domadder schéissen an schnetzelen, dat ass esou bam. Op der Plaz Nummer 7 hu mer Red Queen. Rem rem, an dat ass genau dat hei wat de Sascha do hänken huet. Voilà. Dat ass einfach mega awesome, dat ass aus Devil May Cry 4, dem Nero säi Schwert an kuckt iech et un, dat ass awesome! Yeah! A mécht rem rem. An e raséiert mech elo. Op der Plaz Nummer 6 hu mer d'Schwäert des Olymps. Yeah, als God of War Fan muss dat einfach dobäi sinn. Dat ass einfach dem Zeus seng Kléng, déi huet hien am Titane War do geschmiedet fir d'Titanen ze besiegen an de Kratos huet se herno an du schléis domadder quasi alles freckt an du kills d'Götter domadder an am 3 Schéi Saachen fir déi déi net gespoilert wëlle ginn an ja als God of War Fan muss dat dobäi sinn. Bam! Nummer 5 aus League of Legends, dem Riven säi Schwäert. Genau, an et ass einfach mäin favorite Char aus League of Legends an et ass einfach dat Schwäert ass eng zerbrache Kléng, du kämpfs déi ganz Zäit mat enger zerbrachener Kléng a wanns de dann deng Ultimate mëss Dann setzt sech deng Kléng zesummen an du hues einfach esou vill Attack Damage méi an du haus einfach alles freckt an du kanns en AOE Execute Schoss maache quasi an dat ass einfach, ech fanne vum Stil hier wéi et ausgesäit einfach schon mega awesome. Esou, elo hu mer aus Final Fantasy 7 dem Cloud Strife säi Buster Sword. Voilà, Esou en epescht Schwert, oh mäi Gott, et ass net nëmme ultra fett an ultra breet, mee et huet och nach puer Funktiounen, dat heescht et sinn vill Schwerter an engem Schwert, dat heescht ee kann d'Schwert deelen an dann op emol mat zwee kämpfen oder soss iergendeppes aneschtes, dat ass einfach mega awesome an jo, dat ass awesome, do gëtt net méi ze soen. Sou, dat nächst ass aus Final Fantasy 13, 1, 2 a geschwënn 3 wahrscheinlech, dem Lightning säin Klapp. Pistoul, Messer, Schwäert. Jo, ma wéi dat ass, also et ass am Fong e Schwäert, mee et kann och als Pistoul ëmfunktionéiert ginn, dat heescht och wierklech esou geklappt. Dat ass mega cool, dat ass e bëssen um Squall inspiréiert géing ech mol soen, mee et ass awesome. Et ass am Fong e bësse sou sou weiblech Cloud-Variant, mee et ass rau. Epesch. Wuah. Op der zwee! Keyblade aus Kingdom Hearts, Birth by Sleep, eent, zwee an alles. Aus ganz ville Kingdom Hearts Reien. An dat Schwäert ass bei eis zimlech wäit vir, well einfach et gi sou vill verschidde Varianten. Och déi normal Kingdom Hearts Variant, also déi King Crest, Crest heescht déi sou? King's Crest? Dat Zeechen. Jo, mir hunn net nogesicht, jo. Jo, mir hunn net nogesicht. Awer dat ass esou mega epesch. Dat ass alleng déi, déi ass vläicht net esou cool, mee et gi esou vill Varianten. An alle Spiller kann een all verschidde Schwäerter, du hues fir all Welt e Schwäert, wou un déi Welt ugepasst ass, ne, vun deem Design halt. An ass mega epesch an et ginn esou vill verschidde Versiounen an zemools well et en Ech perséinlech fannen e Schlësselschwert, come on! E Schlësselschwert! Geil! E Riseschlëssel. Geil! Nummer eent, Zwielicht aus Guild Wars 2. Voilà. Wéi war ass dat als Nummer eent? Kuckt Iech et un, et ass einfach esou en Ultra epescht Schwert, gesäit een quasi d'Galaxie do dran an déi Effekter do, dat gesäit einfach esou hammergäil aus an d'ass esou schwéier ze kréien am Spill. Ech hu scho probéiert, bëssen ugefaangen, d'ass einfach wierklech, et gëtt ee gutt belount fir déi haart Aarbecht déi ee muss maachen an et gesäit einfach ultra epesch aus. Come on, kuckt iech et un! Also ech fannen och déi Galaxie. Jo mär si kleng. Jo mä de Video ass iwwerall. Mär si kleng. Ech waart schon e bëssen datt ee méi laang ka kucken sou. Jo ok mee dat ass einfach mega epesch an verdingt Nummer 1 vun eiser Meenung hier. Most awesome epic sword an sou. Genau. It's interview time! Moien, ech sinn de Ben Niquet, kuerz Ben, si Student op der Uni LU an am Gaming Grënner an och Organisator vum Clan Team Lëtzebuerg. Ween ass däi Liiblings-Videospill-Charakter a firwat? Wéi et mäin Nickname scho seet, den Donkey Kong, wëll ech domat an Mario Kart 7, Mario Kart DS an och nach an Strikers ëmmer als Main Charakter geholl hunn, wëll ech oft mat dem Gléck hunn, mee awer och zimmlech oft Pech hunn, wat bäi den Donkey Kong zimmlech gutt passt. Schwäert, Schëld oder Zauberstab, firwat? Am beschten eng Mëschung aus Schwäert a Schëld. An dann nëmmen nach oppassen dat ech net ze aggressiv spillen. Zauberen huet bei mir net vill Wäert, bis ech de richtegen Zauber fonnt hunn ass et erëm ze spéit. Ziel eis vun engem spezielle Moment an denger Videospillkarriär. Perséinlech gekuckt, déi éischt Kéier wou ech bäi Mario Strikers den Player of the Day an Europa war, a mat der Ekipp am Joer 2009 wou ech mat Team Lëtzebuerg an Divisioun 7 an der World Clan League gewonn hunn am Mario Kart Wii. Seja oder Laurent? Den Seja, aus ville Grënn, säi Stream, seng Musek vu We Knew John Doe an och a League of Legends wou en ëmmer des Ëftere Pech huet an als Viewer oder och als Matspiller em kann nokucken an och zimlech vill Matleed heiansdo mat em hunn. Oh nee, dat war et schon. An domat soe mer Merci fir d'Aschalten, Merci fir d'Kucken, och wann hien e bëssen traureg ass. Ech si bësse méi staark, well dat dauert erëm e ganze Mount. Mee jo. Dat ass ok, dat ass ok. Mäi Profi-Make-up verleeft soss. Ja, also wéi gewinnt, de Video liken, Kommentar drënner schreiwen, Kritik ausüben. Videogames ja. LU auschecken. Sot him wéi schäiss hien ass. Voilà, oder wéi schäiss hien ass. Ja. Wéi schäiss mir zwee sinn. Wéi cool dat Schwert am Hannergrond ass. Mhm. An dee Kärel, deen ech net kennen. Kärel hei. Hutt der, hutt der gesinn? Dat ass de Vincent. De Vincent. Weess net wéi en heescht. Piu Piu. Vincent Piu Piu. Voilà. Ja. An äh, maacht dass der dat Bild fannt, wat mer verstoppt hunn. Ja. An jo, wann der wëllt, kënnt der och am Forum umellen an sou, an un der Gaming-Zeen bësse mat deelhuelen an sou. Voilà. Schon, schon awesome. Maja, gesi mer eis nächsten Mount. An elo kënnt nach de Kalenner. Deen ass scho laang am gaangen. Ah, de Kalenner ass scho laang am gaangen. Du soos du fänks un, da fänk un! Fang ufang! Spaß! Ja, der kënnt by the way voten, voten, ween wéi eng Champions mer solle spillen um Stream. Nee. Doch. Kënne mer. Do ass d'Episod scho laang eraus. Hm? Do ass d'Episod scho laang eraus. Ah, stëmmt. Ja, okay. Wien huet d'Duebel verkacht?